Fofokeru ku língua radu nem sta. Mozinho hoje Chega do que mano. de merda. Vamos live. É pa fofoqueiro. Ku língua raro. Gubisoso. Porra, dja fla un ta dja fla un ta kusa. Eldani Lope, boa tarde, mo ki stadu? Mozinho. Mesmo kusa. Língua raro ku fofoqueiro, ku satanás. É mesmo kusa, yo. Mi fla, N ta fla, Rine Tavares, Mano, si nhos ta pensa, mas nhu ka ten nada más tristi ki bo ta manxe, bu ta trabadja, algen ta sta na bu kadera ta ta garbata, ta linguara, ki bo bu ka ta mura kos, bo ka ten nada di ses, bu ka ten nada di ses, bu ka ta mura kos, ma es ta sta na bu kadera, es ta linguara, ta linguara, ku ta pensa, ku ta pensa abo é di ses, ma es ki pariu. Hurra! Nho pena nka kumi nkumsa ben ben papia oh. Mi fla nta fla, mi ko. Mi nta kala suku na boka mi nta fla. Ai kusa. Mas tambe si kora ben dado, nta tra koka. Nisso. Nsa tra de orelha. E da si kora ka chupa. Ku toremba guerra ten. Oxi é pa fofoqueiro ku linguarado kubisoso. N ta inda ses apelido di ke poku. Poxa. Só na kume, mocinho. A mim que ele encontra comida, encontra uma coisa. Alguém usa mais cedo, tá trabalhando, mo que que o pedido praga. Bu ta atxa algen ta manxe na tra un papel na bo, nos na tra un papel na bo. Mas pa el leba un kil di aros, ou pa el leba un garafa grogu, ou pa el da ke kusa parabens, el ka ta da pa el linguara, pa el sai, pa el konta mintira. Nton sta un data des mintirozu ku mintiroza. Tanbe es ta sai, es ta ba festa, es ta fika xintadu ku rosinha abesta, ningen ka ta bai kos. Ka nho ba sabe di bariga ki nho ten sima Puta ki pariu. Algen txiga. Hum. Eu gosto, né? Gosto de alguém, go. Não sei. Assim. Alguém me aviso na, na própria na vida, alguém me aviso na cuida de vida de garoto. Ele tá seco, ele tá acima xuxo. Ele tá acima o demônio. Diabu! Mo si algen ta papia na obida ti ku ta dja ka ta rupeta mas ki bu ta obi tudu kusa ki ta papia. Tudu algen gosta di ki rakatxa kadera. Rakatxa kadera ba trabadju rakatxa kadera. Porra! Tudu algen ta papia, mo si algen gosta ka mesti dadu informason. No ta ntende? Algen bu ta da pidi bu ta da informason, bu konxe ta flanu. É sima ki el fla si ta flanu e mosinhu. Verdadi é pa fla, si kel algen ki nu sta ta pâpia mal di el, el kustuma furta-u, ô el ta debe-u, ô el kustuma falta ruspetu, ô el kustuma bu da Ezekinha ka rabenta ki bali, ô el kustuma falta ruspetu, ka ten prubléma. Má kes kuza sen bu konxe algen, bu ta pâpia ka bu ta fla, sô ka bu fla ma N fla. Sataná di mérda! Porra! Mosinha, ten kusa ki é tristi pa konta propi. Mosinha, mi N ta xinti burgonha, N ta xinti medu pa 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 algen pergunta-m si, oia, ta e fla-nu pa N fla pa fla xinixi é modi? Mosinha, pa N ka fla, ah, é un algen dretu, N konxe-l, nu konxe, ô nu konxe redi sosial, ô nu konxe pesoalmenti, ô isu mas akilu. Da kel ki bo é, mosinha. Ka meste bandona kel otu. Pamodi abo sin bandona-u. Kau go, kes genti li es ten rostu labadu di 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 koka propi ki N ta fla, di kusa xuxu. Koka nau, koka na Kau Verdi li ton ta kume ku galinha. E e tristi. Ta da ta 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 pergunta ta flanu la, e bo N gosta di ta flanu. Dja é sufisienti, dja kes pe linguara. Modi bu ten algen tenta fla-u e N sa ta bai. Nau, bu ten e ten ki ta papia. Ka ta fla si ko fla ma N fla. Ô dimóni! Mo sinhor koi algen ta papia mal di kel algen? El ten gana ser sima kel algen. Akoi algen ta konta mintira di kel algen, el ten vontadi sta na kes kó ki ómi ki é mortu ta sta. Mosinhu, ami, ami dja, ami algen pa pa papia mal di el, dja é so si dja falta-m ruspetu di tantu manera dja ki ka ta da mas. Ma un kusa go, so ki es é ton buru, ami ta da-m dor di es, ta da-m dor di es a ki es ta papia na vida di algen, e bu ta odja-s ku ses kara tristi. Pamodi bo ka ten tenpu, ka ten vida. Pamodi si bo bu ten kusa fasi, ki bu teni argen pa sabi del, bu te fidju pa sabi del, bu teni bu kaixinha pa sabi del, bu te bu tru pa sabi del, bu te bu ratxa-l ku pa sabi del, bu ka ten tenpu di papia na nha vida. Ten kusa ki argen nen ka ta perguntau, oia, kel argen la é bon argen? Nau, e ka ta spera nen es perguntadu, nau. Ai es ta ben sima diabu. Tony Fernandes modi? Es ta ben sima xuxu. Às vezes algen ta txeta pergunta si e, abo nen ka algen ka konxe. Toyota passa. Algen ta fla si, ke mo la é fixe ou ke mina la é fixe. É sufisiente dja pe purau, pe purau, pe pur krifi dja, pamodi dja dja fla dja abo kel la e ta sende. Dja ka ten kusa ke ka ta pu. Ka ten kusa na mundu ke ka ta pu. Ako é kes algen la, u ta oia ku rostu tristi go. Pamodi es ta festa, es ta, es ta bai, ningen ka ta bai ku es, ta bai es so, é, é mudjer ku mudjer. Oxi N ta fla propi, es sta un data di algen ki ka ten vida, pamodi si bu ten vida, bu ta, na ora ku ta sta na papia di algen, bu sta la jináziu, bu ta kebra ke baria ku ta tene sima saku, sima saku lixu la. Ora ki bo bu tene kusa fla, bu ta sta la bu ta txoma bu maridu pa sabi del, si bu tene. Ma nho gosi, nho kela nho ka ta fasi, nho gosi sabi di maridu di kel otu, pamodi nhos omi, omi. Di algen nhos gosta del. Pa N ta fla nhos. Nhos oi pa N fla nhos un kusa. Algen, algen, algen si é un algen onestu, algen si é un algen korson linpu, si e txiga na algen, bu pergunta, oi, ta e flanu la é kenha? I dja N dja i na ta e kau isu mas akilu. Ke flau logu, da ki nau logu. Bu ta pergunta kel algen la mura ku bo? Kel algen la sa ta debeu? Kel algen la e kustuma falta ruspetu? Nau. Kusé go ki bo go mosinhu ten kusa por isu ki N ta fla aves nu ta aves xuxu sta den mundu so ki kes algen li dja N sabe dos kusa e mudjeris ki ka ten vida ki ningen ka ka ta gosta del pamodi livru dja daba tenpu antigu na vida. Mosinha, mi N gosta di mudjer más di ki tudu kusa na mundu. Mo porku na rama propi. Ki mi dja N pa mudjer propi N pode te mata kabesa. N ta konta nho verdadi. Ma brinkadera. I verdadi pa fla. Ago, ago bu ta oja algen, algen dizanimadu, algen sen vida pamodi ten algen ku ta oja la na avi u ta ba kafe, avi u ta ba, u ta ba diskoteka, u ta oja, u ta oja klaru ma ma é kel algen ki, pamodi kes kusa ku ta fase ta kai riba di bo. Pamodi livru dja daba tenpu antigu na vida. Mon sinhor, ami propi, tudu algen ta era. Ma ami N ta papia di algen ki N konxe. Ami N ka ta oia ningen na redi sosial nin sin pa mi pa algen pergunta-m pa bo. Pa pamodi algen ki pergunta ku nin otu nin ka konxe-m nau. Kel-li N ta fla pa mi propi. A ken nhos perguntadu kusa di nho, nho da informason ben dadu pamodi é mesmu kusa ki N pode dadu ki N pode da nhos. So ki mi ko N ka ta liga nho nau. Mon sinhor, ten un restu ku ta sta na se bera propi. Bu ta oia bu ta pensa es tene e duensa mufinu. Bu ta pensa ki é ronkoio, bu ta pensa e basalisku, basaliska. Un data ya, nho li, pa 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 fla nho diretu nho ta intende. Asi pamodi ten un monti des ki ten ki ta fla pa es pa es sai ma nho da konta, pa es sai ma sta na bera. Mosinhu, sta un data di algen ki ka bali nada, sta un data ki bali, ma sta algen ki, imajina un kusa, aves algen mesmu, si un algen ki ten korson mesmu so bo di boka. Bu fala ki eu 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 tindu ku eu ata bai ku ata eu mota stika dimas e ta da medu bo propi. Pamo imajina un kusa mi gosta nin sin perguntadu si e nomi si ki ta sta la Suíça e kenha ami dja pa nfla nau el e e e pa nkoba e pa truka un kuladera pamodi ami ami e ta muda la si kasa mi ta muda li si nha kasa aves gosi nka ten da nha informason mas dretu mi ntende pamodi mosinhu ami nta konta nho verdadi ten un kusa ki ta fladu si bu ata fla verdadi bu fla verdadi mi nfladu pa nfla propi fala nha un kusa. Também xinta li sin. Li nka ta kansa ninguém kabesa. Li nka ta faita ninguém ruspetu. Mozinho, nhos oia kusa triste. Tem um monte, eu pa eu eu apontar direto. Pa fla nhos um kusa. Nhos oia li. Pa fla nhos direto pa nhos entende. Mozinho, pera. Nho nho dá um minuto. Pa bu kreme na mole, pa bu di ki jetu. Mozinho, nhos oel, nhos oel, nhos oel. Ten un kusa ki N ta xinti tristi ku, ku, ku nos mesmu. Pamodi. Avês, avês nu ta krê panha algen pa nu pô pa baxu. Si bo é la di baxu, bo pamodi nos nu nase na baxu, la baxu, la baxu, nu nase nin sen, nin sen. Anos nu ta pui ma mudjer li ki ta li ki ta nase, la ki la ki mininu ta nase. Ma pa fla nhos un kusa, kes algen invejozu, fofokeru, linguaradu, kubisozu, orelengu, Mosinhu, é tristi pa pa bu ta papia di algen ki bo bu ka konxe kel algen. Djoben, djoben, mi sta pa li. Nito da gusta, é modi? Mosinhu, é tristi pa mi N ta kondena un algen ki mi N ka konxe. Kel é ka di ben, é ka faita ruspetu, é ka entra na nha kaminhu. É so pamodi N ka gosta di bo, é so pamodi bu ten gana papia. Mon sinhor, tudu algen ten kusa, ten kusa fasi. Bu ten trabadja pa trabadja, bu ten bu korpu pa bu laba, bu ten bu boka pa bu reia pa ka papia nera, bu tene bu kaixinha pa bu bati, bu tene omis, omi, pamo un munti fladu omi ka sa ta buska mas. Pamo mi dja N sabi, dja N konxe nhos un munti, un munti fladu nhos ka ta buskadu mas, pamodi Dios ta kansa ku nhos, pamodi nhos ta ten tenpu, nhos ta, nhos, Dios ta da nhos tudu na mo, nhos ta, nhos ta pensa ma nhos tenpu ka ta kaba. Gosi es ta fika go, i kusa ki es ta fika nel go? Es ta ba pa kafé o diskoteka, es ta xinta un grupu, ningen ka ta bai ku es. Asi nhos ta intende kuse ki N ta fla. Ningen ka ta dansa ku nhos, ningen ka ta fala ku nhos, pamodi Deus dja kansa. Obrigadu, Marta. Deus ta kansa. Abo, abo, abo ta kore di mi nha foto, abo N ta pega-u sertu. Mosinhu, djoli, aku ta odja algen, munti algen, na si tenpu. Pura, omi ta buskaba e ki ti pa trukon ku ladera. Bu ta abuza, Deus ta dau bon. Bu ta abuza pa un atxa ma mosindadi ka ta kaba, mosin no ka nasi na txada. Aki e na mosindadi ki Deus ta dau, ta dau bu sorti. E na bu tempu ki Deus ta dau bu sorti. Ago, so ki so ki es es ton nosenti ki na ves de rasa e pidi Deus pa Deus torna pu kes tempu, si kre pa bai pa torna volta, nau, es ta ta pensa so na papia na vida di algin, so na linguara, na konta, otu ata konta mintira. Pamodi otu ta fla, ta, avê djo li, djo li, nho, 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 pa nda nho diretu li. Avê bu ta fla si, kel amiga di bo la e, ah, kel li, e ten maridu na kasa, ma e ta manxa e ta deta. I bo, i bo kuse ku sta nel la? I bo bu ka ta deta? I, i bo si kontador kumesa konta di bo mo ki ta bai? Di bo ta bai a batunera ou ta bai a kamalhota ou ta bai a girador? É kel-li ki é prubléma, mosinhu. Si bo bu ka si krê un mudjer di odja ku dos ómi ou três ómi, ka bu kondena-l pamodi pa bu fla, si pa perguntadu dja pa bu fla, nau el é si ku si, si ku si, bu kustuma kume-l? Bu kustuma kume-l? É kel-la ki é prubléma di nos. Nos nu ka sabe da informason, anos nu ka sabe di pâpia. Tánbi gósi ninsin dja ka sta tudu klaru. Ami N ka konxe-s. E ningen ka meste-l nau. Nha kumadri sta pa li. Ningen ka ta meste ma pa dja N oia un restu li. Mi N ta fla nhos pamodi ami nhos ta papia ti nhos koka. Nho ka ta nada nen nhos omi ki nhos ta tene ka ta ka ta anda na nha pe ki N ta anda. Ka podi propi. Ka pa bunitu, ka pa trabadja, ka pa rebenta zeka diabu, ka pa briga, ka pa nada. E pa N fla si pa nhos intende o pa N skrebe. Se pa tranka obu bebida na kaia, nos tudu ta tranka. Se pa briga, nos tudu nu tene mo. Ma mi N ka ta papia di nhos vida purki mi N ka ta lenbra di nhos. Mi so sabi ma N ta atxa nhos na kafé, ô na bar xintadu, ô na diskoteka tristi, ningen ka ta dansa ku nhos, ningen ka ta papia ku nhos. Ami N ta bai papia ku nhos so pa N da nhos dizaforu pamodi N ta ka sabi tudu kusa ki nhos ta papia, pamodi nhos gosta di linguara, nhos papia ku kusa ki é verdadi. Ami nhos ta da N ka ta toma, nhos ka sabi. Faita so bo fla mi N toma, N ka ta toma no. N ka ta toma, N ka ta toma no, é ka tudu kusa ki ta kume no, N ka ta toma, N ka, pamodi nhos, nhos, si nhos ka ta konsigi un kusa, nhos ka ta dexa kel otu konsigi, pamodi nhos é runhu, nhos tenpu dja kaba, tenpu dja kaba, gosi li nsin é pa trokon ku ladera, nau, mosinhu, algen si do, si nasi pa el ten un kusa, é di sel, si bu nasi ku di bo, é di bo, si bu tenpu dja kaba, Ka bu atxa ma tenpu di otu algen ta kaba, ta kaba, ta kaba ma ta ba pa frenti. Tudu algen ta ba pa frenti. Imajina ku ta oja monti algen, bu ta odja un data di es, é kila ki ta fika tristi. Es ta papia na vida di algen, bu ta odja na vez di ba jináziu, ba sabi di se baria ki es tene, mo mo lata, mo saku di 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 saku di lixu, bu ta odja ku rostu, es ka ta, pa pa ba trata, pa ba kuida, es ta papia so na vida kel otu. Abo go, bu, abo, abo bu ta skese di sabe di bu vida ti ki bu ta fika mariadu. Bu ta xintadu, ningen ka ta baia kos. Ningen ka ta lansa kos, nin omi, nin mokeru ka kre baia kon mas. Es ta fika tudu xintadu, es ta fika ta rapara. Es ta rapara kel otu. Mosinhu, nau. Nunka ka bu atxa ma bu é midjor ki kel otu. Nunka ka bu txoma mudjer di puta ki di bo ka tra pa konta. Pamodi tudu omi bazofu bunitu es kre. Es ta pensa mas omi, omi ka gosta di mudjer puta nau, mosinhu. Omi ka gosta di mudjer xulebra nau. Omi gosta di mudjer konsentradu. So ki kel-la tudu omi ta ta kre pa ba tra si padas. É kel-la ki munti mudjer ka ta intende. Nun mudjer tanbe ka kre omi bandidu. Tudu mudjer ki é bon omi. Mas bon omi tene mau mudjer, bon mudjer ten mau omi. Nho ka da konta? Ka tudu. Nhos oi, mudjeris Munta ta preokupa. Ten otu ki kustuma fla-m si, Ah, Nelson, N sta ku, ku. Es sta ku omi di, di algen ta briga mo katxor pamo omi di se pamodi omi é aros ku katxupa ku karni ku su wa ta briga po pamo su ka kume u ta mori. Mo sin omi ka di ningen. Omi si kreu Modi mu kreu, si kre bo é pobri, si kre tolobaku, si kre bo é dodu, si kre bo é bedju, e ta fika ku bo sime. Ka mesti fika ta konta mintira, ta fika ta linguara na vida kel otu, ta fika ta ta koba, bu ta oja mudjeris, tu bu ta oja ten mudjer ki tudu mudjer pa el é puta. Abo bu ka kume kel mudjer. Boa tardi Joana. Abo ka kume kel mudjer. Pamodi ki tudu é puta? Pamodi ki tudu omi é bandidu? Pamodi si bo bu sta ma el é bandidu, pamodi nho kontra na bandidaji? Mo ku ta sabe ma un algen é bandidu si nho ka kontra na bandidaji? Si nho ta sa dja-m na bandidaji, nho ta kontra la? Mo ku ta sabe ma un mudjer é puta? Pamodi tudu omi nho ta nho ta dita ku mesmu omi. Nunka mudjer, mudjeris ta difende mudjeris. Omi nos nu ka bali. Nho nho ka sabe ma nos anos anos omi nos é so mintirozu, so linguaradu, ma ten omi dretu bo. Ma ke omi dretu ku konta tantu be ke ta pasadu ku el numa buru na txa. Xa N ka fla propi. Ami tanbe N basadu N ka mori, nho ka ta mori tanbe porra. Livru dja daba tenpu antigu na vida, si nho ten korda nho sabe. Mosi nhos oia un kusa kusa ki tristi na mundu. Sa un data di mudjeris linguaradu sen vida. N ta fla sen vida. Es ta papia na kel-li, es papia na kel-la, es papia na kel-la, es ta skese di ses vida. Fala mosi, omi ka pode nha sabi intilijenti. Ta skese di se vida. Mosinhu, nunka bo papia di algen ki bu ka sabe. Abo algen ka mura ku bo, abo algen ka deta ku bo, abo algen ka ta debe-u, abo algen nen e ka ta lenbra di bo. Pa ke ku a ta papia mal del? Pamodi bu ka ta konsigi tra kes si tros? É kela ki é problema. U ta oia un, djo, N ta, ami N oias un restu na nha bera li. Ningen ka ta buska-s más, pamodi livru dja daba ténpu antigu. Na ses ténpu, es fase, es rafase, es skese di guarda kel ki Deus da-u pa bu proteje. Bu ka proteje gósi nen sin bo bu krê ben da ma bo é di ki jetu. Nau, nunka bo é ka di ki jetu. Bo ba ta da pa otu. Nos tudu, mosi, nos tudu nu nase pa nu ser filis, ô ku ómi ô sen ómi. Pamodi munta ki dja poi na kabésa, nau, N ka ta larga, pamodi si N larga, el ta toma. Abo nada bu ka ta fase ku kel omi go, bo kel omi so sta la pa un statua, abo nada bu ka ta fase. E pur isu ki ta oias tudu tristi, es ta sta xintadu na kafé ku rotu sima besta, es ka ta ba kasa pa e ba da mininu kumida, es ka ta ba kasa pa e ba sabi di omi, pa e ba bati ropa di omi pa omi ba dita ku otu mudjer, es ka ta ba kasa pa e bai pa e ba sabi di se familia, nau, es ta fika xintadu es ta fofoka. Kaba go, ami N sta nha kastigu ki Dios ta da nhos. Ki nhos ta papia mal di algen ki nhos ka konxe, nhos ta papia mal di algen ki nhos ten gana kume, ka ta da nhos, ka ta da nhos, ka ta da nhos propi. Ten algen ki ku ta ten gana paga un serveja ka ta sta na bu bera. Bu ta papia mal di kel algen pamodi bu ka konxe, pamodi otu pode parse otu ki mosinhu é tristi kusa na mundu. Bu ta oia algen, bu ka pode da un informason, bu ta obi na obidu, ah, ta kes ta flanu la i. Ta pa jeitozinho. Ah, kela, kela é bandidu. Abo ka konxe kel argen go. Satanás di infernu. Abo si bu ka konxe un argen, pa ki ku ta papia mal del? É sima otu ta pergunta, e, kem, e, ta pergunta amiga. Dja kustuma pergunta. N fla, e, mina la é fixe. Eu, kel li, kel li é puteka. E bo é ku ser na mpresta. Nho da nho purdua, N ka kre koba, ma kel li N ten ki ta koba. Abo modi ku ta fla ma el é puteka, bo ka di ta koi. Bu kustuma rabenta i seka diabu ku ta família iputeka? Si krê deta bu ku bu omi, su ka ta rabenta ku sabe rabentadu, dexa otu rabenta. Nton, é kuse mas? É ka pamodi mudjer sta ku bu omi ki é puta. É ka pamodi mudjer i é tra un keka ku bu maridu ke nan presta. Nau. I bo é kuse? Mosinhu, nunka ka bu koba. Ami N ka ta txoma nun omi di bandidu pamodi si mi é si si N konxe ma el é bandidu pamodi nos é dos bandidu. Buru na txada. Bandidu ta konxe bandidu, ladron ta konxe ladron, pedreru ta konxe pedreru. Nton, kusa ya kasta, ka nu meste ko. Mudjer ku ta, a kin zoia mudjer ta fla si, ah, kel-la é bo, kel-la, kel-la é un bandida, kel-la é un xilebra. I bo é kusé, nha genti? Bo é fofokera. An pamodi nhos atxa ma mudjer ki ta deta ku 4 omi, ku 5 omi, ki ka dadu konta, e dja é ka, e é santu. É pa rasa, ne? É kel-la ki nhos kre fla? É sima otu omi ta manxi, ta. Ta furta sukundidu ka dadu konta, ta ta fuma sukundidu ka dadu konta, ta baza mudjer konu sukundidu ka dadu konta. Ago e ta atxa goba mi ki pegadu go, ma ki dize ma mi ki ma mi ki ki ladron ki e tudu kila ka si? Pamodi Nhor Deus nu ta ngana. É la ki nu ta ngana, é la ki nu aves nu ta panha nos sufrimentu, é la ki aves no vida ka ta da sertu, é la ki a ke ba diskoteka ningin ka ta bai kos. Ningen ka ta bai kos. Sta un monti mudjer ki ningen ka ta buska. Es sta un data Lixonburgu propi. Pamodi dja N obi es ta papia ti ki ta N ta xinti pena. Bu ta é un algen na ora ku ta sta bu ta fika bu ta papia na vida di algen bu ta rabaxa kel otu algen. Ba bu jináziu ba kebra bariga bai wá sabi di kes ku sta ku korpu moli modi oru la nsin ba kuida di bu ba sabi di bu beleza. Ma nau ta leba kafé ta fika xintadu ma ningen ka ta bai akos ningen ka ta lansa ku nos ta fika xintadu es ta rapara es ta fika es ta fasi mos sin pia kel la nta kume ago komu kel la ka ta kume nhos es ta fika gosta kusa ke ta fla si parsi un algin ki perguntas informason es ta da informason so di merda pamodi go mos nos tudu nos é ser humanu si bo ka konxi kel algin bu ka dita ku kel algin bu kel algin ka mexeu bu kel algin so bu konxi Bu konxe, bu konxe so di odju. N ka ten nada ki papia mal di bo. Bu ta papia mal di mi, ku kuse ku ta ganha papia mal di algen? Bu ta fala mal di, bu ta fla kuse? É ladron? Nau. É furtau? Nau. É kume ku, é, é mexe na un kusa? Nau. Nton, mo ku ta, ku ta kondena un algen ki bo ka konxe kel algen, é ka mora ku bo, ka ten nada di sel, é ka, é ka falta ruspetu ti oxi, ti oxi bu ka oia na gera, ti oxi bu ka oia na. Pa ke ki no nu ta papia boka largu, lingua kunpridu? Kel-li, kel-li ki tristi. É pur isu ki N ta ki N ta nhos. Nhos sabe kuse di nho ke ta sai? É so bariga. É so bariga. Nen dinheru di ba pu mama nho ka tene ki nho ten mama dja ta kai riba rabadia. Nho ka tene pui pamodi no nha na ves nhos. Mosinhu é ka mosinhu kel-li é kusa mas ami N odja. Ma ne kel-li é kusa ki ki pasa na un poku tenpu poku tenpu li N fika N ta N ta masa N ta N ta pa nhos Oia es ta fika un data juntadu es ta baza ses ponte na bandua mo mo dodu. Ka nho ba sabe di nho beleza, ka nho skuta aki, por isu ki nho ta aki, nho fla, ah mi nun omi ka ta buskan, ah kili kila, mudjer direita ka kre. Anhan, nta kre pa kontador kumesa konta, gosi li sin bo é si, si bu ka ta tora mo batunera, gosi li sin. Bu ta fika ta, es ta papia na vida di algen, es ta, es ta pensa ma, ma ka tradu konta. Kila mesmu algen ku ta papia, kel algen, pamodi na tudu kes amiga ta ten un amiga ki é di kel jetu, ta ten un amiga ki un algen ta kume, kel algen ki nho sta kondena, Nho, kel algen ki nhos ta kondena, ki nhos ta fla kel-la, Nau, el é bandidu, isu, mas akilu, ta pega, ta rabenta di kel jetu, ta konta-u tudu kusa, ka nhos ta fika ku rostu sima besta. Ta fika ku rostu sima besta. Ah, i, N ka ta, N ka ta, é ka mi nau, N ka ta fla. El ta fla, ah, no, no, no ta un kafé, no ta kel-li, kel-la, kel-la, pa fofokera dinheru pa paga kafé ku, ku dinheru pa, pa bebe es ta tene. Pamodi es ta bai pa, pa ladra, pa ba papia na vida kel otu. Na ora ku sta la na kasa, bu ta, bu ta linpa-u kasa, bu sta la bu ta txoma bu mai, bu papia ku el, bu sabe di maridu ki ka ta kume-u pa nhos Pu pas, kila nhos ka ta fase. Es ta djobe, é un monti des. Ami N ta xinti tristi des. Otu es ta fika ta pudu baiu, ningen ka ta lansa kos. Nen mokeru ka ta liga mas. Es ta fika ta txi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 . A kes oia gosi ta txega kel bozon gosi, kel uma bazofu, kabelu finu, ta rakatxa kadera ku amigu, so bazofu. I el ta kumesa ta ta ranha denti ki onti el sta na bu kadera el ta el ta linguara. É kila ki é tristi. Mosinhu, ami N ka ta papia di ningen. Ami bo la bu kasa, bo la ku bu stangu, la ku bu ku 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 bu vida. Mi N ka ten nada a ver. Ami si N ka tene di dau, N ka ta stragau ke ku tene. So ki N ata oia kes algen ki sa ta linguara na na vida di algen atoa. N ta odja sen vida, N ta odja diferenti di otu algen. Bu ta papia mal di algen ki nen nen si tru bu ka ta konsigi bati. Pa bu fla ma ta nen dinheru bu ka tene pa bu paga-l pa e kume-u. É kila ki prubléma di un monti algen. Pamodi mosinhu ten un monti kusa, monti, un monti des, es ta es ten sai di trabadju, es ka ta ba jináziu pa e ba konpo ses kabésa, es ka ta ba unha es ta pinta la na kasa, es ta konta mintira ma e ba pinta, ta pui na facebook es ta ngana ma e ba pinta pamodi aes, aes es ka da omi dinheru, omi es ka ten omi manda. Mi N sabe nhos ta xatia, mi N sabe nhos ta linguara na mi. É sima N oia nhos ta linguara na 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 di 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 nha di nha tropa ki nhos ka pudi ku el. Radju petu grob, bazofu, dja rakatxa kaiera, kabelu finu, ta linguara na kusa so pamodi mo kre kusinha. Mosinha, algen su kre su kre konsigi un kusa, é ka ku gera, é ka ku mintira, é ka ku dizaforu. Nau, mosinha. Ten kusa mas, mosinha. Tudu algen na tudu kusa ku amor ta da sertu. Ma kila ningen ka sabe nau. Ano N gosta tudu kusa ta ku forsa. Se ka sa korda é mintira. Nha mui algen ta panha kusa di txon ta pui algen so pa ta fla nu ka kre. Nau e fladu mi namoraba ku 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 si kunhadu, fladu e fasi keli fasi kela. Pamodi ki no nu ta kondena un kusa ki no nu ka sabi? Kada algen ta nase ku si vida, kada algen ten si sorti, kada algen ten si si manera. Abo ta papia na vida di algen ki algen ka vive ku bo. Ami si N ka vive ku bo, mo ki N ta txomau di bandidu? Si si no nu konta na bandidaji, pamodi nos anos é dos sepa bandidon ki sta la. É sima mudjer ta txoma ta flanu di ah ki bu ta bu ta txeu ta fla si, oi kel mina la N gosta di si manera. Abo tanbe bu gosta di puta, bo gosta di kisu mas akil. Pamodi ki ki bu ta kondena un algen abo ka kume kel algen? É kusa tristi ku ta algen ta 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 papia mal di algen, ka bu ta na bu ta na kadera di kel algen tudu santu dia. Mo ku ta modi ki bo ta bu ten koraji si di algen bu ta pidi un informason i kel algen é ki dja dja é sima ke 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 ntosi kel la ta furta, se ladron, se mokeru, ki un kusa ki nu nu nasi nu atxa nu ta bai nu ta dexa. Algen ka pode kondena algen tantu asi ki bu ka konxe kel algen. Pamodi nos tudu na mundu nu ten altus i baxu. Oxi, dipôs dja da di mi, ka da. Ka bu preokupa nau, avé manhan tanbê N ta atxau na kaminhu tanbê ki N ta pode pegau na mô. Nau, nau, anos é ka si nau. Anos, anos gosta, anos konformi nu, nu ta ribaxa kel otu, konformi pa nu linguara vida, kel-la é kusa más tristi ki ten na mundu, é kel-la, mosi. Pamodi, pamodi bu ta, bu ta obi monti algen. Ah, ami, mi, mi ranja un amigu. Abo ten so amigu fixi, kili kela, kili kela. Abo mi nton, abo gosi nton sta pa ranja, abo nton bo, bo sta pa ranja, ba kunpra. Bo ka sa ta kunpradu obu pa tudu kongu la era li na loja ta vendedu baratu. Di todas as cores, tudu kunpradesa, tudu manera. A mudjer si bu kre pa omi konkistau, Nhos toma banhu, nho dizinfeta. Ka nho linguara na vida di kel otu. Pamodi ku linguara ta, pamodi gosi di nsina na kel internet li nsin, bu ta papia ku mi di ta iflanu, nta tra prindi, nta manda kel otu, ta manda kel otu, ta bai ti txega na boka di algen ta fla, pora mi, abo mi nka konxeu. Bo ami nka konxeu, mi nka muda ku bo, ti oji nka ba bu kasa, ti oji bu ka paga-m un kopu, ti oji bu ka da-m nada pa bu fla mi e bandidu pamodi? Esse, kel-la N ta fla é siúmi ku inveja, pamodi mi si N ka ten, pamodi ami N ta konta fla, ka pa parse ma mi é diferenti, pamodi mi N ka ta inveja ningen. Ami N ka ta oia ningen, ami, ami N ka ta oia ningen ku un kusa ki N ta fla ma mi é ka kapás. Tudu bo é kapás, trabadja, rakatxa kaiera, bo trabadja si utru algen ta trabadja. Ami é di ki jetu. Imajina un kusa, algen, imajina un kusa, ta pega un algen, bu ta oia, memu N oia un kusa ki é tristi propi, sinplimenti é perguntadu bo ki é mina, bo ki é mina. Mina éra bunita asin. Nha amigu gosta di minina. Bu ta xintadu bariga dja dja kai riba bariga ka ta sabe di bariga ta fika ta mostra papia tão mal tão mal di minina ki sta dintu kos. Ai minha e bo amiga la é bunita. Mo rapaz, é gosta ki não gosta ki nhos ki nhos oia alguém ki nhos gosta del. Ki nhos gosta ka nhos ba pergunta amiga pamodi amiga vê ta teneu na miru pa kume bu ka ta del. Bu ka ta del pamodi também tem munti mudjer também ki ta dikuida ta dikuida ku korpu ki a vez su ka ta kuidadu nem zeka diabu ka ta labanta. Dja N fla nhos un kusa, mosinhu, N ta fla nhos un kusa. Omi na kabésa. Omi ku mudjer é dos kusa diferenti. Si kre fla ma nos é igual, ma é so mintira. Pamodi nos é na kabésa. Mudjer ta pensa ku kabésa baxu, ta, ta kume pa truka ku ladera. No, nau. Nos si bu ka pu, si un kusa di kontrola na kabésa, dja ka diabu ka ta labanta. Imajina un kusa bo ta oia sta un monti monti aves mosinhu aves N ka ta kre papia pamodi aves e ka sabi pamodi ma e kusa ki ta kontisi mi N sta ma ten un monti omi nos un monti omi nos ki ka ta intxi kadera mudjer ma mi ka intxi kadera nos un monti omi pa nhos un kusa pa monti omi aves Omi ka sima mudjer. Omi ku mudjer é dos kusa diferenti. Djo, mudjer, si kre ka ta xinti nada pa bo, e pode, e pode abri zekinha bu da ku ka ti farta bu sai bu bai. Ma omi é ka si nau. Omi si bu pui na kabesa ma ka ta ben, ka ta ben. Ta fika ou ta pui na kabesa ou nha mai di fé fase nkorda i mudjer ki ta ki ta sta ku el fase nkorda. I ki so mintira. Tudu kusa na kabesa, ma aves tanbe, aves ten muita algen tanbe ki, mosinhu, aves tudu tudu kusa ka pamodi ka, mosinhu. É ka korpu bunitu ki ta pusta ku un algen, é ka, mosinhu, tudu ta dipende di amor. Ma ten kusa tanbe ki é dimás tanbe, mosinhu. Ô, nos tudu na mundu nu ta kre, nu ta kre, nu ta kre kume bon kumida, ma tanbe ka tudu algen ka ta da pa kume bon kumida, nau, mosinhu. N ta atxa na Es sima otu omi ki ta fladu ma algen feia ka ten. Ten algen, algen stragadu dentu del. Kel-la ten. Ten algen ki dentu del, algen bu ta oja pa fora bu ta fla nau, kel-la é ka bunita, ma pa dentu é un oru ki sta la. É sima bu ta oja un monti algen bunita, ba se kasa oja kuzê modi. É kel-la ki, kel-la ki, kel-la ki prubléma ki monti algen ka da konta. Mi N ta kre go pa nos tudu pa nu ser, pa nu ser ke ki nos é. I monti kusa ki é más, más feiu kusa ki ten na mundu, más tristi kusa ki ten na mundu, é pa panha di txon pa poi otu algen. Bo ta ntende? Mesmu N ta fika más tristi. Omi ku omi asi ka nu koba algin pa nu ka nada. Ma mudjer ku mudjer ta txoma mudjer di puta isu mas akilu kredu kela kela nin pagu N ka ta kume. Modi ki un mudjer ta fla asi? Dia ku ta fla ku ta fla es é amiga ta tudu djuntu. Bu ta dispreza mesmu mudjer ki é sima bo? Modi ki un mudjer ta fla mudjer ma el é puta? É kumi ku bu omi? Dja bu rabenta es é ka diabu? Dja bu pamodi sta namora mudjer ku mudjer ta namora. É kela é kela ki munta ken ka ta intende. Ami na kana responde mo ku ta fla un mudjer di un mina di puta li nsima abo mudjer bu ta bu ta bu ta dispreza tantu mudjer ku sta dintu ku el? Bu ta sta sempri na kafe nho do nho sta nho sta kore txal ta kore txal. Akela nta fla kela sta inveja la. Luiza kela é verdadi. É, é tristi bu ta oia mudjer ta fla inda kaba ta txoma ta fla la na rua ta ba ta ba pa ba konta munti kusa ki nhos pasa djuntu. Mo si nho kre nho sa ta ntende nka kre ka fla diretu pa nka kre nka kre pamodi é un kusa tristi. Imajina bo sima sta nhos bu ten bu amiga nhos tres sempri ta ten un amiga kela ki kel é ka amiga kel é un odimoni ki ta sta la. Kel kuzê? Kel kusa di katxor. Yo sempri sempri é sima bu ta oia omi ta bu ta anda ku dentu ku munti algen tudu é ka é ka amigu tudu nen ka ta da pa É bo propi Luiza. Pamodi ten un monti amigu ku ta sta dentu ku el ki kre ba odja kuse ku ta fasi na rua, pa odja kuse ki bu ki pa atxa kusa fla. Ten kel amigu ki ta sai ku bo. Olá Paula, mo ku sta? Sabi no? Ten un monti algen ki ta sai dentu ku bo pa divirti. Ma ten kel odimoni ta sai dentu ku bo pa bai pa ba atxa kusa fla, pa bai pa buska kusa fla, pa bebe pe papia mo ta bebe txeu, pa sta ku un amigu ki pe pe fla ma bo ta fuma, e po pa bu Si un mudjer ama papia ku bo, si ki nhos da na papia pa mostra ku mudjer di kel otu, é kel-la. Ten monti algen ki é se preokupason é bu vida, é vida kel otu. Mosinhu, tudu algen ten monti kusa pa fasi, tudu algen na Europa, mi ka ta fla vida di pa Europa, ten kasa pa linpa, bu ta trabadja monti ora, so ki ten un monti ki ka ta trabadja nau, monti ki sta es ta pega ku rostu, besta, ta fika ta kansa kabesa. Algen ta fla, bu ta algen mudjer ta bandona mesmu se amiga, ta pui fotu na facebook mi ku nha mana. Pora, bu ta koba mana di tantu puteka asi? N se, mi N ten nha amigu ki ta sta djuntu, ma mi ka ten nun algen ki ta fla-m odja mi, N ta fla, é fixi. N ta fla, é fixi. É sima monti omi ta fla, na, e ka ten mudjer. Kel alvês nu ta konta mintira, kel é un kastigu ki nos nu ten, mintira kel-li nu ka ta konsigi ka fla. Ma un kusa pa pa koba kunpanheru. Na mi ka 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 bu ka bu pripara pa ke ta nga ta bai pa ba rabenta karni ma nta seka ojideira sima sta ku vinhu nta ben. Abo imajina un kusa nixi é mutu tristi ta sta dintu ku bu amiga nhos ta sta sempri sta juntu ta bu fotu na amiga nha midjor amiga nha mana abo ta koba bu amiga i Nton pamodi N odja gosta di el ô N odja atxa-l inkantadu, bu ta bu ta koba-l di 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 puta, el é kel kel-la, el ta puse ómi kornu, el é é kel kel-la. Pamodi ki nu ta ki nu ta ki nu Morena é modi? É un kuza mutu tristi. É sima bu ta oia un monti algen ki ta anda dentu ku nos. Mos ki mos ten algen ki ta papia na nos vida, é kel algen ki bu ta sta dentu ku el. Algen ki ta kritikau, algen ki ta kre odjau pa baxu, algen ki ta kre kaba ku bo, é algen ku ta vive ku el, é ka algen ki ta sta la pa infernu nau, é ka algen ki ta sta la pa Merka, la pa Fransa ki ta kre matal nau. É algen ku ta vive ku el dentu, ku ta vive ku el, ki nhos ta pasa mas tenpu djuntu, kel algen la ki pô libra di el. Bo ta intende? Imajina bo modi ki modi ki Ki un algen ki sta la Fransa, ki nen ka ta oian, ta oian aves un bes pur anu, ta ta papia mal di mi, ki bo bu ka konxen. Bo ka ten xansi di papia mal di mi pamodi bo oian, si oian oxi, bo ka ta oian. Nan, N oia Nelson dja un dia, kel kila, bu pudi fla, N ka gosta di bo. É otu kusa. Imajina un kusa, abo algen, mudjeris, mudjeris, so pamodi mos, mos fla ma mina é bunita, bo dja, bu ta ku, i fla, nau, bo, bo amiga. Omis tanbe a ku ten un kusa di fla mudjer, ba diretamenti ka ba pidi nun algin opinion no, pamodi es ta es ta sta sen mundu sen vida, es ta sta tu abo es ta bai kafe, es ta bai bar, abo es ka ta dansadu ku es, es ka ta ligadu mas es ta bai es ta bebe ses ponti pe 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 linguar na vida kel otu. Bu ta ta papia ta papia ta papia ta papia modi mo fla mi e kre sime. Ke sime, pamodi ka ta papia nha frenti tanbe? Ta ta papia, ta koba, ta fla di di mi é puta, mi é isu, mas akilu. Kel algen ta sta juntu, nhos ta sta juntu tudu santu dia. Nhos oia mi é kel algen ki mas bu ta kunfia nel, kel algen ki mas bu ta sta juntu ku el, kel algen ku ta tira intu bu kasa, kel algen ki nhos ta pasa mas tenpu juntu, kel algen la ki ta ka kre kaba ku bo. É kel algen la ki ta pa bo imajina un kusa. Modi abo, modi ki mi nta pui fotu di un amigu di meu Na nha Facebook N ta fla nha manu, nha midjor amiga, Mor ki mi N ta ba bandona di tantu asi? Mi ta kre oia nhas amigus pa ten si bon mudjer? Bu ta kre ten un amigu pa tene si familia? Mi N ka ta kre oia nhas amigu tudu bandonadu, tudu korda soitu pamodi mi N sta korda soitu. Nton, é kel-la ki é tristi. N ta fla nhos, N ta fla nhos, nhos para di papia mal di algen ki nhos ka konxe, nhos para di linguara ki nhos ka konxe. Si Dios ka da un sorti, ka bu tra sorti di kel otu. Pamodi nos kada algen ta nase ku si meresimentu. Dedu na mon é ka igual. Nho ka ta ma ten branku, pretu, mulatu, morenu, xokolati sima mi, bunitu, feiu e feiu pa fora, pa dentu N ka sabe. Pamodi imajina kusa mo ku ta papia di un algen di tantu asi, un mudjer ka pode kondena, ka pode txoma un mudjer di puta tantu asi. Mo ku ta txoma un, bu sta ku siumi del. So pode ser, kel-la é siumis, kel-la é inveja. Pamodi ami, ami si N ka, imajina, di manera ki mi, ami, di nha ki N ta pensa, un omi ki ta inveja, ki ta, ki ta papia mal di kel otu omi, pamodi el ten gana ser sima el. Kel, ami si ki N ta fla, mosinhu. Modi ki bu ta koba bu amiga, bu ta pui fotu, Ami ave ami propi nga ten komenta propi. Nta la midjor amiga mi midjor di grasa é kela. Verdade é pa fla Lope. Bu ta oia pora, bu ta oia mudjer ta koba mudjer so fedi mo ta koba di puta di isu mas akilu. Abo pa ki ku ta anda dentu ku puta go? É kela ki problema. Abo su sta dentu ku un omi ku sta mi bandidu, sta mi isu mas akilu, ka bu anda dentu ku el. Abo ta manxi dentu ku el, noti dentu ku el, nho durmi juntu, nho kume, nho bebe, nho abo nho ta bu ta koba-l, bu ta koba-l, ma sempri kela ten. Sempri ami N oia kila kontisi ku mi mosinhu. Un monti amigus ta sta dentu ku bo, ta da ma bo nha manu, kel kela, mo ta papia na bu vida, ku ta pensa, bu ta pensa e ta ganha ku kusa, nada bu ka ta ganha nau. Kaba kes algen ki ta papia na vida di algen li sin, e ka ta aguenta pa es obi verdadi. Mudjer ninhun, mudjer, mosinhu, mudjer puta ka ten. Fla mudjer ta ten mudjer ki ka tra se kabesa valor. E ma puta ka ten, ma mudjer maioria ta baxu di omi ta fladu ma tudu é puta. Ten kel ki é mas na npresta go ta kondena go. Pora, ta txoma, ta txoma, ta so pamodi mo mo dja dja oia mo dja kasa nen si mo ka ten mudjer, ka si nen mo mo kre tra se mo ta koba mina di tantu manera dja ha ke se amiga ke sta xintadu na mesa es ta bebe. Ta bebe se ponte, e ta koba minina di un manera, ta fla minina é puta, e nan presta, mina credo, kela nem ka bu, kela, kela nem ka bu liga, bota e si mostra li, kela, mina, kela é pior omi ki ten, mudjer ki ten na mundu, e di keli, di kela, bo, abo ka dita kol. E mori, e mori filis. E kusa tristi primo, u ta oia mudjeris ta, ta, ta sta dintu ku se amiga, ta sta dintu ku amiga, so pamodi un algen bu txiga na el bu fla si, oia, bu amiga é bunita, o, e apresenta bu amiga, abo dja bu ta kondena kel algen, bu ta koba el di, ma el é puta, ma el é isu, mas akilu, i bo ki sta dintu ku el, bo é kuzê? Nton nhos é dos puteka ki sta la. Ka go kes algen ku tu é ta, ta bu, bu, nho rapara ke ku sta li. Nhos ki ta inveja nhos amigas, nhos ta inveja e, pamodi bu amiga ta sta lonji, é sima omi é ki ta puru konu. Bo ka ta da konta nau. Abo ta sta nosenti, abo ta tene omi, nen tu ka ta kume un mudjer patron guladeira ki ku furu ku tudu nho da nhu bulu no. Abo ta sta la, bo ka ta sabi nau. Abo ve otra txeu omi la na ka ta kume un mudjer propi. Nho ka sa ma kila ta kontisi. É kel la ki algen dja pui na kabesa. É kel la ki ki algen aves bu ka ta sabi. Pamodi algen sin sabe so di pa tras, bo ta sabe so ultimu algen. Bu ta sta sinplimenti ku bu amigas. É si ku tu ami amigu ta pu droga na bebida. Si ku tu é amiga ta mata amiga. É kel la ki é prubléma di nos povu kabuverdianu. Anos nu ta pega nos nu ta pega nos kaminhu nu ta tapa. Bu ta tene algen ki ki é bu amiga di verdadi, kel algen la ku ta dispreza-l. Kel algen la ku ta papia del. Nau, é kel algen la ku ta buska di undi ki ka sta bu ta pui. El é bandida, isu mas akilu. Mudjer ta fla mudjer bandida é un kusa mutu feiu. Pamodi? Mo ku ta fla mudjer bandida? Dja ki sta namora mudjer ku mudjer ta kume algen, mas é kobu di plástiku, é ka kobu di verdadi. É pur isu ki N ta fla nhos, ka nhos koba kunpanheru. Ami N ka ta txoma ninhun omi di bandidu ki si nu fase bandidasi juntu, N ta fla, mo nos é dos bandidu. Nos é dos, dos ordenadu, dos zangadu pilingadu. N ta fla dos bandidu. Abo tu é dos mudjer xintadu. 3 mudjer xintadu, ta ten kel un ki é más bazofa, má di ki jetu? É sima ki nu ta anda ku nha ku bu ta anda ku amigu. Bu ta anda ku amigu, ma ta ten kes omi ki sta ta más bazofa. Ma ke más bazofa ki ke ka ta tene karu, ke ta sta más mariadu. Aves sen dinheru propi, é kela ki algen ta kre. Nhu ta ntende? Abo ta sta pa tudu bazofu, trakatxa kadera, ningen ka ta kre, no, ki ta kre é kel otu senpri ki sta la. Ma ta ntende? É sima bu ta sta ku amiga, tudu bazofa, ta ten kel un amiga ki é más bazofa ki bo. Ki senpri tudu ke ke pui, e ta xinti el bunitu. Ma kel amiga ki bu ta papia na si vida, kel amiga ku ta. Ki ki bu ta pu panha di txon bu ta pui ma kel amiga ta sta simplimenti ku bo. Ô ntende? Mesmu ki N ta fla nos tudu nos nu se kel ki nos é. Ka nu ka nu ser ma nos é más di ki otu. Pamodi ku ta oia un munti mudjer, nun omi ka ta fika senpri tudu algen ki ki ranja es ta sipara. Tudu tu tu nu nada kuasi ka ta da sertu na bu vida. Bu ta fla te flanu dja fase un korti ta fla isu mas akilu. E bo ke ta kori ku bu filisidadi. E bo ke ta kori ke ta kori ku tudu pamodi abo na txeu ora pa bu preokupa ku bu vida, bu ta preokupa ku vida di kel otu. Tiola é konplikadu sin. Na ora algen si bu preokupa ku mas ku bu beleza, ku mas ku bu vida, bu ta ser felis di bu jetu. Ko munti algen, midjor parti di algen, algen ku ta atxa, ku ta kontra, ku ta atxa na transporti, é na papia na vida di algen. Po e ta txoma si si fidju, ou si mai, ou si mai ku fidju ta papia faxi pa pa dispaxa. É pa txoma pa pa papia na vida kel otu. Pamodi bu atxa ma bu vida é midjor ki kel otu. Mosinhu, ami N ta fla un kusa. Nen kel algen ku ta mura dentu, ki ta mura ku bo, ki é pidi ajuda, ka bu fala del pamodi bu ka sa ma kel algen aves ta pegau na mon manhan. Nhos ta ntende? Pamodi oxi bu pode tene, manhan bu ka sa si bu ka ta tene. Oxi bu pode sta bibu, manhan bu pode sta mortu. Oxi bu pode ka tene nada di rabenta Zeka Diabu, ma manhan bu pode, Deus pode da un. Sin, aian. É si ki N ta fla nhos. É sima N ta fla, ten un monti di mudjer ki éra kasadu ku maridu, ki oxi alei ku obu di plaxa dentu kasa, ta rabenta mo kabalu. Nhos ta ntende? Kompas, sodadi di nho pa. E, nu ten ki ta konbina un dia di ali. Mos nho ka nho skese bilheti pa dia 16, tranka fulha pregu pregu, nessa di ke jetu, sta pa la. Pa nho kunpra bilheti, bilheti sta a venda. Dia 16 di abril, já já li, dia, ke simana li nau, di li 2 simana, pa nu rabenta pa tudu konkuladera. Mozinho, kusa más tristi ki ten na mundu é sima bu ta oia, bu ta sta, bu ta oia, e ami ta fla ma kela ta ben di inveja ku siumis. Pamodi mi ta rapara, mi ta sai ku nos amigus, ta sta 4, 5 amigus, tudu juntadu. Ma ta ten kel un ki é strela. Nho ka ta oia na tenpu li viti, era José Neto ki ta mandaba. Senpri na tenpu di amigu ta ten kel un ki ta sta más bazofis, kel un ki ta bisti ki ta xinta más, kel un ki ki tudu algen so entra, tudu algen ta kre. Ma é kel-la ki nu ta pâpia mal di el. É kel-la ki é un párti ki N ta fika N ta pensa, Pamodi ki mi N ta pâpia di bo? Abo bu pode pâpia di mi tanbê, karan. Modi ki bu ta. É sima bu ta oia amiga, bu ta oia kuatu, sinku amiga. Kel más mariadu, kes ki é más linguaradu, ki é más barigon, ki é más mataiadu. Pamodi algen mataiadu ka ta ten ténpu di sabe di se vida. Na vez di bu sabe di bu kabésa, bu, bu, bu. Nau. Abo sa ta pensa na vida di kel otu. Abo, abo na vez di bu pensa na bu beleza, pa bu sta bazofa, abo, abo yo pui na kabesa kel mina la, kel la ku ata ku bo, é el ki tudu algen ata txoma atenson, é el ki algen ata kre. Abo ka ta kredu pamodi abo go, komu go bu ka ta konsigi, abo go bu ta kre kaba ku si karera. Nau. Já brita é modi? Kriolu unidu é modi? Sabi? Nha mano, bu ta intende? É kel-la ki é prubléma. É sima bu ta sta dintu ku amigu. É tristi ta kontise ku nos tudu amigu ma si. N sta ma tudu ómi dja ten, dja sta dintu, ta sta dintu, ta sta dintu nos no grupu. Ta ten kel un ki, ki ta txoma más atenson. Ma kel-li é verdadi ma si. Kada algen ta nase ku si brilhu, kada algen ta nase di si manera. É kel algen la, é kel, kes tipu di algen la ki ta panha más sufrimentu. Sufrimentu nau, pamodi sénpri ki bo ta fala di mi, sénpri ami, ami sta ku bo korason linpu. Abo bu sta la bu ta papia mal di mi, bu ta papia mal di mi, bu ta pun munti munti nomis, ma mi é isu, mas akilu. Kel la é ka nada, mosinhu. No nu ser kel ki nos é. Abo modi ki mi, si modi bu ten amigu, ma bu ka ta mora ku nun amigu no. Nu ka ta mora ku nun amigu. Kada ken ta mora na si kasa, nu ta sai djuntu, nu ta kume, nu ta bebe. Pamodi ami algen gosta di mi mas txeu, ô pamodi ami é mas trosentu, ô pamodi ami é mas bunitu, mas jeitozu, N ka ta fla-u di manera, ô pa mi isu mas akilu. Bu ta kondena-m, bu ta koba-m, bu ten ki ta fla-m ami é bandidu, é drogadu, é isu, é ladron, é. Pamodi? É pur isu ki aves bu ta oia munti omi ta ba diskoteka, ningen ka ta da-u, ka ta da-u kusinha. Bu ta oia munti, e mudjer tanbe bu ta oia ta bai ka ta dadu kusinha pamodi abo bu maldadi ki bu ten dentu bo, Deus ka ta dexa-u, bu ta oia kel otu algen ta, bu ta, mosinhu dja olia, mi N ka diskoteka, nhos olia, ami N ka tinha karu, dinheru poku. Ma sta ben bistidu xerozu pake un kusa mi pa xerozu ko ke ko nta konta yo verdadi kel-li kel-li é pa tudu konkuradera ami njiga mo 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 ami tudu algen gosta di mi nta lembra rapasinhu sta dintu di boa tudu algen ta gosta di mi ke mo ki leban mosinhu fala un kusa munta algen ta pensa ma karu mi algun kusa ma mi karu ka ta fasin infetu kasa ka ta fasin infetu ma so kusa ki no nu ta kunpra ami kusa ki ta fatin infetu nhu sai kuze É nha vida ku saúdi, ku nha beleza pa N sta bunitu, bazovu, pa N sta sima mi é. Ami N ka ten ki, N ka ten ki ta preokupa ku nun amigus. Ami N ka ten ki preokupa ku, ami N ten ki ta preokupa ku mi pa N sta dretu. Ku mi pa N sta sima N ta kre. Ami si N ba ta, si bu ta preokupa ku bu amigus, nunka bu ka ta sta sima bu ta kre. Ka bu inventa ningen. Ranja bu moda bu inventa. Si bo tudu bes bu ta sta djuntu ku amigu, bu ten ki inveja di kel amigu pamodi el senpri ki el ki ta gostadu di el. Pamodi abo senpri bu ta atxa ma nau mosinha, bo ten ki ta gosta primeru di bu kabesa. Bo ten ki ta rakatxa kadera, bu kunpra bu ropa, bu bisti bazofu, bu baza purfumu pa tudu konkuladera, bu ka bu xinti medu. É sima bu ta oia omi ta txiga, ta txiga. Ami N ta lenbraba la di Kau Verdi, ami N ka tinha medu kondutor di Iasi. Nau, ami, ami si N pui na kabesa, N kre kel-la, ka ten ningen ki ta tadja-m. Ami ku nha boka é ka so pa N nheme karni mo besta, nau. N ta bai ti N txiga, N ta papia, N ka ta manda ningen, N ka ta ningen rikadu pa da-m, N ten boka. É kel-la ki nu ta pui na nos kabesa, bu ta sta djuntu ku amigu, bu ta atxa ma kel amigu ki ta pega, el ki ta pega sin. Pamodi, a ki pega, abo ta fla, el é bandidu, é si, mas akilu. Abo bu ka pega, si bo pegaba, é pa N kobaba bo bandidu tanbe. É kel-la ki nos nu sta un monti li na Luxemburgu nu ta fase, un monti na Fransa nu ta fase, un monti ta papia tudu ku ku ladera. Monti algen ka ten nada di papia di ningen. É modi Alice, tudu fixi? Un monti algen ka ten nada, é tudu kusa ki bu ta papia di kel algen, bu ta papia pa bu kabesa. Pamodi ten algen ku ta papia di si vida, es sta la trabadja ta pila si trabadju. Alvês sta la ta rabenta si zekinha, alvês sta la ta papia ku si fidju, alvês sta la ta ta buska si vida di si manera. Abo bu sta na si kariera, bu abo bu sta ta toma konta di si vida. É kela ki é nos prubléma. Abo ta toma konta di vida di algen. Abo ta skese di bu vida. Ami la jinásio N ta trena pa N fika ku korpu bunitu. Ami la N ta fase pedikuri pa N fika ku pe bunitu. Kisa txeu un menbra ta linbeu pe di kabesa pa pe. Ah, Paula, obrigadu, obrigadu, obrigadu. Omi, nos tudu. Pamodi munti omi ka imita kunpanheru. Un monti algen a ke yoba zofu, es ta pui, es ta djobe go undi ke es ta pui. Pa é si ku to, é si, é si ke omi, é si ke mudjer. É si ku to eu ta sta dintu ku ku amigas ta koba si amiga di tudu nomi. Pamodi si amiga é strela, gostadu de mas. Pamodi ten kel algen, ten, nos, si nos tudu nu preokupa ku nos vida, si nos tudu nu preokupa ku nos beleza pa nu sta bazofu. Pa bu trabadja pa nu sta pa, pa, bu trabadja pa trabadja pa tene, pa tene bu vida sima bu ta kre. É ka pamodi djo kunpra kaisa ki N ta kunpra nau. Ka pamodi mo kunpra karu ki N sa ta kore pa ba kunpra nau. Ki mi, ami N ta kunpra kel ki mi N gosta. Mi N ta fasi kel ki mi N gosta. Mi ka ta fasi nada pa ningen. Mi N ta fasi kel ki mi N gosta. So ki munta algen a ta inventa otu. Ma mas tristi ki ten na mundu é a ki nu sa ta, asi bu ta sta dintu ku amigu, bu ta atxa ma, ma abo ka ta kre pa kel amigu pasau. Ta txi na diskoteka na vez de guarda si dinheru. Kaneru nase ku zilan, kela verdadi é pa fla. É si ku ta oia munti algen. Pamodi ku ta oia un munti amigu, so ta fladu amigu ô amigas dja briga ku kunpanheru. Pamodi ta ten kel un ki é o dimoni. Ta ten kel un ki é o. Ami N rapara kel kuza li. Kes mudjer ô kel omi ki é más linguaradu fofokeru é kel ku ta txas ku bariga mo saku lixu. É ka pamodi mosinhu si tudu algen. Mi na ora ki bo sta li, N ta txoma algen pa N ba papia na vida kel otu, ô na ora ki N sta, N ta ba tenta lingua na vida kel otu, N sta li N ta da nha frikison manenti pa N fika ku nha pa pa bariga dixi, N sta li N ta trenpa nha karni pa rabenta di ki jetu, N sta li N ta txoma nha fidju pa fala ku el di ki jetu, bu ta li bo ta fasi kusa ke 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 bu dever. Pamodi papia na vida di algen é ka dever di ningen. Papia na vida di algen é sô, é sô, é ta traze-u sô, sô mágua ku géra, ku prubléma. Pamodi ku ta un monti amigu sô ta fla-u, ta fla-u ku ta fla-u, ta diskuti na redi sosial, é na papia na vida di kel otu. Pamodi ami N ka ten nada a ver ku papia na vida di kel otu. Ka ami N ta preokupa pa N sai, pa N sabe di nha vida. Pa N ba trabadja, pa N sai di trabadja, pa N ba pa kasa, pa N ba na tenpu nha karni, pa N rebenta di kel jetu ki fin di simana ki a ku nu bebe, ki si omi da-m suku, N ta da suku tanbe pamodi A kes oioba zofu petu gros es ta ben mexe ku nho pa nu sota pamodi sta un mu ku e ka so omi no ku mudjer ku tru sta linguaradu propi nha raparas ami raparas na na no bera li filis ami ami nka ten medu des ami ami mi ka tra nada mi nen si dje ki sta la nka ta toma na konta nho verdadi nka toma no nka nka su nunka nka toma bu ta dja ta xinta es ta papia na es ta papia abo algen mosinha algen si kel kusa ki bo bu ka gosta ka bu fasi algen. Abo bu ta oja algen ku monti kusa di papia, monti kusa di bu papia di el, bu ka ta papia nau. Ma el go ki ta buska di txon, el ta pui pamodi papia verdadi ka nada. Kel konta mintira, kel konta mintira ku ta bu pa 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 bu subi bu ten ki ta dixa algen mo si nau. Nunka ka bu ka bu ka bu tenta pui ningen pa baxu pa bu subi bo, pamodi na verdadi é bo ki é baxu. É sima N fla-u, bu ta algen ta, ta, bu ta kondena tantu un algen di un, di un, di un serta manera ku, ki sima ki kel algen e fase algun kusa. Pora, aves, aves ten un kusa ki mi, ai mesmu bu ta spanta, bu ta spanta, bu ta fika bu ta pensa, pora, ti undi ki e ta bai ku si konversa? Pamodi, imajina, fofokeru ku linguaradu é ka un algen, pamodi algen ka ta fofoka é so, ka ta linguara é so. Algen ta fase kaiku e so. Bo so ta sai trabadju ta fase bu kaiku e e bu ta fase kaiku na vida. Nho ka sabe, nka meste da nho tudu detalhi. Mas linguar ku fofoka é ka un pessoa. É dos ki sta juntadu. So, si, ma, ma baixo sa tola sa bate não, baixo o chão próprio. Amigo não tá oia, não tá oia go de kel go que tá o dele go. Pamo tá oia aquele alguém me meste ajuda. Pamo alguém Algen, si bo bu gosta di bo mesmu, tudu algen ta gosta di bo, pamodi bu ta ten, bu ta anda ku amor, ku lus. Algen ku ta oia ku monti algen es ta da kexa, ah, ami N ka ten sorti ku omi, abo na ten bu kusa na vedual, toma, otu oia mudjeris un monti ta kanba na kasa di banhu, ta toma banhu, ka, nen ka ta laba zekinha ben labadu pa, pa tra tudu mikobri. Pa bai pa ba papia na tilifoni ku argen, pa ba papia na vida di argen, ba dizinfeta, ba kati kati, bu ta oja omi ta da diskuida, ta ten dos anu, dos dia ka ta toma banhu, ta durmi na na kafe, ta ba meia noiti ta ten batia kasa tudu ku txeru di bebida, a ki mudjer la ka ta fla nau, N ka ten sorti. Nau mosinhu, prumeru sabi di bu beleza, ami prumeru sabi di bu beleza, sabi di bu vida, pamodi mosinhu vida é so un, nhos sta na mundu. É fásil vive na mundu ki é tudu. Pamodi mundu algen ka ta dja foka na tantu na vida di algen ki mesmu el ta skese mesmu di si di el mesmu. O ta skese di bo, dja bu sta ton ton enfokadu na kusa negativu ki bo dja bo ka ta bo ka ta lé mas. Si bu ka traze ngrou N ta toma gosi li, yo manda mensaji N ta bai N ta sesta fera N ta toma Imajina un kusa Bu ta algen ta foka tantu na vida di algen pa dispreza algen pa matrata kel otu pa pa papia na vida di algen di bu ta skese di bu vida Na vez bu sta so na fasi bu unha na vez so na toma bu banhu na vez so na papia ku bu fidju na vez na sta na limpa bu kasa na vez na na ba jinaziu pa pa kebra ke bariga ki nhos tene mo buru na txada Oi tia bu sta ba li? Não, bo eu foca na, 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 na vaidade, na, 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 na baixa aquele outro. Não, moço. A minha vida de alguém que se dane. Mi, só de meu está complicado, não tem pensa na vida de alguém. Para mim, chama alguém para me falar, ué, tá aí falando. A minha sabe esta linguagem na minha vida até falta, mas se é mulher ou homem, se é minha cada tem. Para mas homem de um monte desse que têm nisso, cata das cobo. E não sabe. Inimigo mais que eu. O inimigo que eu tô saindo com ele. Indimigu é un monti ómi ki ten mudjer dentu kasa tanbe, nho ka sabe? Ami N ta fla pa tudu algen preokupa ku se kabésa, sabe di se vida, sabe di se fidju. Bu ta oja mudjer ta poi mininu na bersu, ta ba ta lansa na tilifoni, na papia na vida kel otu. Bu ta oja mudjer ta pasa, aves di otu ta fla, fladu, ta fika noti interu ta papia na vida kel otu. Abo, é bo si tanbe ki abo, algen ki ta ki ta linguadu na vida di algen, es ka gosta pa algen papia na ses vida nau. Es ta atxa ma es ten vida. Abo ka ten vida. É sima omi ta ta txoma ta e fla di bandidu. Nu ta konta so na bandidu. É o bu sta na kasa ou sta na bu sta na vila. Ami eu sou ami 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 mo si mi na simana si n'sai pa Monteiro dentro di fuma. Mi nha trabalho kasa, kasa trabalho. Fim di simana si da pa rabenta rabenta si ka dia n'ka ten nada fasi. Ma n'ka ten mininu pa n'da mama tambe. Mo si pa fla nhos un kusa. É kusa mas triste ki ten na mundu. Abo ku bu vida Nen tenpu di toma konta di bu ka tene pamodi txeu ora bu ta kre sta po bisti, po ba feria, po diskansa, bu ka ta ten tenpu di bai. Má algen ta sta dentru di bu vida ta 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 karbata. Na vez di ba laba ses trus ku ses obu ku ki ta fladu obu, fladu ti obu, so faleru propi ki N obi sta fla ki N atoi mudjer sta fla ki mandadu mensaji. Má tanbe ten mudjer tanbe ki sta ka ta laba baxu brasu. Kole usa bali buru na txada. É pur isu ki N ta fla mosinhu, mosinhu nos tudu. Ami N ta fla mosinhu ningen é ka mati ki ningen. Ami ka ten nun amigu ki N ta tene ki N ta rabaxa, ki, ki, ki N ta, si N ta rabaxa-l. Ami, si Deus da-u sorti, da-u sorti. É sima u ta oia omi ta oiadu ta fladu tene karu. Munta jenti dja ta atxa ma el ki ten karu ma el é midjor ki mi. Mosi, ami basta N ten nha vida ku saúdi pa N ba ta nha trabadju, pa N kume nha karni, nen N ka ta liga nau. Un munti u ta atxa ku jilera, nen agu dentu jilera ka tene. Ago u ta atxa na karu, ku karu rabaxadu, so ku alas, alas ku kazu na trubunal. Un monti ku ta atxa ku karu ta katxa kaera na festa kili kila bai o kazu na tribunal ke tene mininu ka tra kumida ta tenta flau na i abo ka tene karu ka omi n ten vida ku saúdi mi meste karu pa ke karu nasi ku karu na ratxa kadera nau tudu algin na europa si kre kumpra karu ta kumpra karu bu te trabadja bu kontratu bai la si bu panha karu paga tudu mes Nton, munti algen utu ta faze e kes omi li ta faze e munti omi ata largadu tanbe pamodi sa ta pensa so na na rakatxa kadera ka ta da mininu kumida ka ta toma banhu nau es e dja pamodi es tene karu es ten kila es ta atxa ma es tene mo sin ami ami N ta pidi Deus pa da-m vida ku saúdi pa N rebenta nha karni Ke ses tranka-m na pé pa N da ku soku na kabésa pa N sta bistidu dretu. Mas ami, ami nha N perde. Oh, nha mãe, ami nha N perde. Mas nha N perde go. Mas nha sama oxi ma N ta, ma N ta ba. Nha parse. Nha parse. Ami, então mi ka nessa di kel jetu. Ami é rapazinho la di matu. Mas nha N perde go. Marco, mi go. Mozinho. Ami gomi es ten mas ami ami tudu algen dja ka larga ami ami sta ami dja ami dja nfronta propi mi nen amigu ka ta txoma ma ma amigu tanbe pa papia na nha vida nka kre tanbe mudjer ta mozinhu ami ami aki nba festa ki nta ba nha festa o na kafé ki nta bai sin nta rapara un monti di di kes algen. Ki alimenta na vida di kel di algen ki alimenta na ma, ma el me ka me ka ningen nha nka raparas. Não, mi nta nta trabalha nta nta trabalha mi é pobre. Au kobe fla ma omi ka ten karu ma ka ten ka ten ka ten zequinha. Nta bai nta bai nta bai. Si nhos ta aguenta di kel jetu dentu ke kola nho pripara. Mozinho Mozinho pa nhos kusa ka ten nada algen filis sima mi si di nha jetu li sin. Ka karu ka kasa ka dinheru na banku ka nada mas N gosta di nha kabesa. Mozinho ami ami kaminhu ten pa li ma mi ka sta pa li no. Ami dja kaminhu sta fitxadu propi. Mozinho zoe kaminhu dja fitxadu. Kade kaminhu? Kaminhu dja fitxadu. Kaminhu dja fitxadu mozinho. Ningen ka sta li pa ben pa ben buskan kansa lonji. Moia Mozinho nhos pensa ma N ta ma N ta bai N sa bai pa li Nton N ta perde tudu kaminhu Ken ki sta na bera pa ben buskan Ma N perde kaminhu Mozinho N ta fla tudu algen Primeru munti algen ka gosta di si kabesa no Na ka ta bota bota no Na li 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 N ka pudi anda go Li N ka pudi anda Ma ten kaminhu li Mozinho kaminhu sta fitxadu nhos oja li Ami N fronta Ka fidju pa toma-m, ka mudjer pa toma-m, ka amigu pa toma-m. Ma amigu fofokeru pa fika la infernu, mudjer puteka ta fika la infernu. Mi N ka fika mi so. Mi gosi N ka ten ranja un omi pa N kume pa N bibi. So nho nho Deus nho purdua-m di simola. N sinti kaminhu tenpu li ma kaminhu sta fitxadu ma mi N sabi. Ami N sa ta liga, mi N sa ta liga. Mi N ka ten nin, N ka ten mininu pa N da mama, N ka ten nada pa fasi. Mi e txiga kantu N ta trenpadu. E txiga, kel li oi, kel li tanbe e perde kaminhu, kel li kre koi kabela riba ma kaminhu sta fitxadu kre. Mozinhu, buru na txada. Ben dia 16 pa dia 17 nu te tranka fulha ku pregu pregu buru na txada. Mozinhu, kenha ki kre bilheti é so kontakta ta nessa di ke jetu N ta leba la na kasa. N ta leba la na kasa. Ma kes mudjer fofokera N ka ta leba, kes omi linguaradu N ka ta leba. N ta fla nho, klaru. Ma si kre fia, N ta li simé. Oji N ta spera ma tudu algen sta dretu, ma tudu algen sta na pas di Deus. Ami N gosta di fase nhas vídiu, N ka ta fla nho ma vídiu N ta fase, N ta kontinua ta fase. Ka ten ningen ki ta para-m fase propi. Pamodi mi N sta ma un data di es. Es gosta di papia na vida di algen, ma es ka gosta di papiadu nau. Kaba gou, ami ami ta da-m grasa di es. Pamodi ten un munti des. Nau, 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 N sta mutu lonji. Onsi N ka ta sai di skola, N sta mutu lonji. Mi nton, mi N ka sta prontu. Pamodi mi N gosta, mi, ami sima sta li ki N ta papia, mosi. Sima sta li ki N ta anda, si ki N ta papia. Mi N ka, mi, nha vida mas é si ki N ta papia. N sta na planta, na undi ki N nasi. Mi N nasi baxu kasa. Ma, mosinhu, ami, ami gosi ta da-m grasa, ta da-m grasa gosi, ta da-m grasa di un munti di algen. I so algen di nos ki nu ta sta senpri djuntu. Nos viu kel algen ta papia na bo, kel algen ta linguara. Kaba go ta ten algen ki ta linguara ku el, algen ta papia del, aves tu eu algen ta grava konversa, ta papia di bo ki bo ki nunka N ka ba bu kasa, nunka bu ka paga un sereveja, nunka nu ka mura djuntu, nunka N ka faita ruspetu, so pamodi bu obi ta fladu nomi di kel algen. Ba ntende? So pamodi fladu nomi di kel algen dja, abo dja bu ka sabe. I ten algen kauverdianu ki ta konta mintira, ma ta konta mintira, ma ka so nau, ten tanbe ladron tanbe ki sta ta tra algen kusa na bolsu. Nhos ta ta intende? Kel-li, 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 kel-li é so un dika ki N ta da so pa e ba, pa e bai, pa e ba djobe. Pamodi, mosinhu, si nhos sa mo ki algen ta trabadja kansadu. Não, é na sala, é na sala, na sala, mano, lá, kusa é di ke jetu. Nu tene Zequinha grandi, pikinoti, nobu, bedju, prontu, bunitu, feio. Ma festa fladu é ti manxi prontu. Mozinho, xa N ka papia ku nho mal di ki si. Bon, até N vira li si, ma mozinho, é 2 minutu N sta na kasa, mozinho, Luxemburgo é sabi, tera abensuadu, transporti di grasa. Bu ka meste karu pa bu ten munti omi ku karu so pa anda sabru ta labanta 6 ora di dinheru ka debe pu gasolina tudu dia pa trabadja otu trabadja di un lem pa kel otu nhos oia nhos oia bas ofré di norti di Luxemburgo munti omi ta kunpra ta ta tene karu pa sabru ki ten diskoteka ki ten ke festa ki ta ben sima festa ta fasi nisin pe bai pa es aki ya paradu ya munti si ki tene karu ami go N kusa N ka ta paga suguru N ka ta paga nada N ka ta korda di skol ala un munti ku munti kazu na trubunal. Ta kunpra karu bazof ta da katxa katxa ma mininu ku mininu ku es tene mas di 20 mil euro pa es paga di mininu es ka ta paga no so mai di fia ta ku es tribunal ku karu ko ta leba amigu pa frenti pa tras pa fladu ma bo e brabu. Nhos oia, nhos oia kabesa di un munti bankakon. Omi ku mudjer dintu kasa ka ta kunpra karni dintu kasa pa da mininu. Karu pe karu nen konpra ba fasi konpra ku mudjer ka ta bai no. Mas pe rakatxa kadera na kafe pe pu musika rixu pa fala mi tene karu kila kila tudu omi ta rakatxa mi karu pa ke? Mi ke bazofa la N ta pidi pa ka pa ke? Pa no anda te fla te karu. Mudjer ta fasi konpra ta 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 puxa ke kusa na mo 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 kes N ta fla ke mo tola. Pamodi ten munti mudjer ki tola. Ten munti mudjer ki ta fasi prestason ku omi ta ta kunpra karu. Omi ta ta trata ta nho sima sima ratxa kadera. Ami propi N ta ami ami si N sta ku mudjer dintu kasa ki N tene karu ke karinhu di di ke karinhu e pa e pa e tra dintu kasa. Abo nton bo i ka kaba e tra katxa kadera. Kaba nhos ta xatia go. Ta xatia ma para kontra ku mi pa fla un kusa. Pamodi N ten mo trankadu na kadera. Ami sempri mi preparadu pa es. Imajina un kusa. Abo ta munti omi ta saru. Bu ta odja tudu tra katxa kadera ta da mete karu. Aki ten un kantor ki ben pa li pa es fase rabulisu na porta diskoteka pa fla ma es é brabu. Ma es é brabu ki ami nha brabu pa fase konpra ku mininu, pa ku mininu ba fase konpra. Ta ba Fransa, ba Bélgika, tudu kuma so ku amigu. Mudjer, mudjer é ropa tanbe ke mudjer no senta ke tanbe omi ta tra nhos koka. Nhos ki ten munti mudjer, munti mudjer sta duenti pamodi xintadu sima es sta munti so pa fla ma ten omi ntu kasa. Es ta koka inda, es ta koka inda. Ten un monti ki ten mudjer dentu kasa, ten maridu dentu kasa, ma e ka ki ta kume no. Kel-li dja é duensa ki sta, kel-li dja sta pa truka un kuza. Ami N ta fla tudu algen, si bu ka gosta di bu di bu kabesa, abo djo bai. Dja N oja un monti algen ta da prioridadi maridu, es ta fika la, xintadu sima es sta. Mudjer dentu kasa ta kori, ta ben dentu txuba ta atxa un mininu na skola ku guarda txuba, omi la kafé karu paradu ta da pa rua. Algen, algen primeru kuza ku ten ki ta fasi é é pa bu bu nen pa bu mininu ku pari ku tra na bu ratxa el ku nho ka ta lenbra del. Bu ta da katxa kadera ta otu nen baxu brasu ka ta pu kremi ku ka ta pu dorizanti, a bu ta so bu mete karu azof karu rabaxadu ta musika bedju, bo ka debe so iluzon so tolisa. Ami kel-li ki N ta pensa na el primeru, pa N ten vida ku saúdi nha bandoa fartu. Un ta fladu otu nen ka ta pode kume mudjer mas pamodi so tolisa di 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 karu. Karu es ta es ta rakatxa kadera ki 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 bu ta txa koi ku karu finu ku ta pensa e si a ku el mudjer ta namora ku otu brr mudjer ta torna ta torna lagasa. Pamodi munti mudjer tanbe sta so nosenta. Omi ku karu ku Mozinha ami N ta pidi Deus pa da-m vida ku saúdi sima N sta li pa N rakatxa kadera o dexa rakatxa kadera ku karu te koka pe pesa e ma undi ki N ta pui pesa ta pui pergunta kantu país ki e viaja ami N sta na 16 N ta bai pergunta kauverdianu ki ba Dubai e so ma keli pa kontadu na dedu kenha ki bai kenha ki bai Turkia Xipri Kanadá ken ki bai? Ami tudu dja padi N ka bai moku. Aí es ta ku ses karu es ta rabaxa manenti. Nen ka ka ta kume no. Ten un monti propi ki nen dintu kasa ka ta dadu. Xa N ka fla pa e ka xatia pamodi es é un monti ta da-m kexa. O mudjer ki ka ta dau kusinha dintu kasa pamodi e ten otu pa fora. N ta fla nho klaru. Gosi N dja N fla nho diretu. A ki nho ten mudjer dintu kasa ki nho ta trata mudjer ratxa sima ratxa. Ten dos kusa ki é diferenti. A ku ten mudjer dintu kasa ki mudjer ka sa ta dau si modi bu ten un monti omi ku mudjer dintu kasa. Ki yo sabe mudjer ka ta gosta di bo mas. Bo bu tene ke seka pamo gosta di ser kabron. Kela ke problema. Nhos intende? A ku ten omi ki ten mudjer ntu kasa ki ka sa ta da mudjer propi. Ten omi ki ten mudjer ntu kasa ki dja fasi merda ki mudjer ka sa ta da pe midjora. Ma ten omi ntu kasa ki ta ki ta da ta ba buska mininu na skola, ta ba fasi keli ta fasi kela, tudu dinheru ta da mudjer ki mudjer ka ta da. Mudjer ta da so pa fora. Dja N fla, kla, mi, ami N ka ta liga, bon, mi N sabe verdadi ki N ta fla, es é un monti propi. Ten un monti mudjer, ten un monti algen ki sta filis tanbe ku se algen. N konxe propi. N ten amigu ki ta kama, ma ni dintu, mesmu ta kasa di algen. Si bu kre sabe ma diabu, ma kel-la é kordera, lingua da ba ses kasa. Primeru ta txas ku pratu dja toma txada. Primeru bu ta atxa na kasa di banhu, so bu txiga la ku fla bu ta kasa di banhu, ta fla si para si. Ta kore kasa di banhu pamodi kaisinha es tene dja dja trempa si. Pamodi ta dura ku el na kadera. Ami, ami nha sabe, ami ta fla. Ten munti makaku beju tanbe ka kuasi kasa pa kumpra kilu karni pa kume. Pa kumpra sereveja pa pode da, pamodi na kasa ku ka ta tene. Nho ta intende kusa modi? É ke kusa la ki munti algen ka ta intende. Munti algen sta na mundu é ka nada. Sabe sta na mundu ki é tudu. Mu ten munti algen, bo sima sta di gosi, poi nha kasa dja pa N ba kunpra bebida pa na bebe. N ka pode, N ka ta konsigi te bida na kasa pa no bi. N ka ta konsigi, un omi na Europa ka ta konsigi te karni ki si gosta di nsin, pamodi gosta di nsin ka tra pa konta mintira, pamodi karni si kre sta konjeladu, ta pui na mikronda di konjela gosi li, ka tra pa konta mintira. Agora ten munta algen bu ta si kasa pa kumpra karni, pamodi dinheru é so bebida ku ku da pa du ke sta na. Ka gosi ta txata rakatxa na rua ku ta pensa ka ta koka. Buru na txada, ya N fla ya. Bon gentis. Pa oji es sta bon i ka nu papia mal di ki si pamodi N ta guarda pa manhan terso bebe buru na txada oji N ka papia mutu ku mural pamodi oji N kre diskansaba pamodi trabadju kansadu tanbe kaba na mareli N sta na kofra mo buru na txada ka ta da pa sta verdadi é pa fla si un be bai ai nha mai mosinhu. Nha ta li ma N sa di trabadju N da 4 loneti na bandoa Ki N ta xinti N ta ta dixi-m pa Zeka Diabu mo kabalu Mozinhu fladu un kusa tanbe Mozinhu kel-li sinhor pa kurason ta konta Kel-li é kusa di omi Ami N ta fla tudu omi Ami é natural Ami é natural Não, coleta. Mozinho. Mozinho, tem um três, um três macaco velho que dá conselho na tempo que está lá Portugal. Gajo que come mulher perula com cabo. Nhos olha, quem tá querendo dar nhos conselho para morrer. A nós é ser humano, mozinho. A mim sabe a minha avó come alguém tem 80 anos. Homem, 20 anos. Ta toma ramedi pa kume mudjer ou dintu kasa ou pa fora pa fla ma bo é brabu. Nun mudjer ka ta fla ma é brabu. Nau, N ta dau 4, 10 pó, 5 pó. A ku dau 1, 2, 3, na di 4 ka ta kaba. Un omi ta pa pa da un mudjer un pó, ten ki ta ten 4 ora da un mudjer pamodi bo ta toma ramedi. Oxi go fla ma sen ki ramedi kusa ramedi sta karu. Visu é txeu. Gosi vi, nhos intende kusa N ta fla? Visu é txeu. Ramedi sta karu. Ago bo ku mulher dintu kasa ago djo visu ago pake sen ramedi kusa ka ta labanta. Nho nta fla tudu ken ki sta na si mosindadi, mosinha ami idadi di ki N nasi ami, ami ramedi un bes ki N toma burgais ta turga la Kau Verdi ki N toma si nha mai di fia sta li dje ta sabi N tinha uns 4 mudjer mesmu, 4 ou 5 ki N tinha la Boa Vista N toma el la Boa Vista ma ya dura dura N tinha pa li 20 21 anu 22. N baza ku kaia pa tudu konguladeira N ka kaba nunka mas. Acho ki ben moriba propi un mos ki mos txoma Nene propi nu toma djuntu propi acho ki mori propi traves di ke kuza li. Makaku beju ku mudjer ta toma ramedi pa kumi un pa pa kumi pa fla bo é brabu. Ki mudjer aonde ta duru. Aonde que sta mi ta pui ramedi pa kume mudjer nton ata toma ramedi ta toma ramedi nton pa nka mori. Pa nton ramedi pa nba kume mudjer pa fla mudjer pa fla mi é brabu. Não mocinho, não tinha candessa. A mim da comi em cima, me dá de quem está, nunca mulher que fla, nunca, nunca mulher que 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 da queixa para fla, para mulher mim, já rebenta teu, gosto de pôr ampara. Nunca para mulher fla não, mas mi, não. Com minha cadeira ali, não tá na cacha cadeira que tá pensar diabo camba na mim. Pamodi omi ka meste toma ramedi. Awa toma ramedi pa kume, ta kume buro. Anos é ser humanu. Pa fla no, no, mo la é brabu. Ka si, bu ta lagadu na mesmu. Pamodi bu ten lagadu na, na tempu ku ta precisa, pamodi é ku toma ramedi. Ku ten mudjer nta ta kume mudjer so ku ramedi. A ki txiga kazu ki bo, bu ta txiga kel idadi ki mudjer, pamodi mudjer ki ten 40 anu ki sangi ta ferve na korpu, ki es ta kre po rabenta kusa pa tudu konkuladera, abo di bo ta kaba. E si ku ta oja mudjer, omi ta ba kundu mo kabalu. Ka bu nhos toma ramedi nho dexa ba kandesa. Ramedi ka ten nada mas sabi, mosinhu toma konhaki, toma o Jack Daniel, JB, grogu, mudjer ta bai a kamalhota. Ago makaku beiu kusa ka ta labanta, nham fla ei pa ka toma. Nho para di kes tolisa li, nho ta topa nho kume, nho ta kume, dipos kusa ta kaba, nho ta lagadu na. Na ora ga. Pamo nhos i fladu ma kusa ta mata. A ta mata, nhos para di keba kandesa la nsin. Mo mi, mo mi si ka toma remedi kusa ka ta lanta mas. Ami, ami n pidi komente la rekadu. E bebida bu ta bebi, bu ta ta moku, bu ta namora ben namoradu pa ke omi mo ami n ta fla mi moku mi é karinhozu moku bu ta fasi kusa n ta rabenta ki ki kel otu dia propi nen kaixinha bu ka ta bisti propi pamodi n ta ten kusa tudu rabentadu ka meste tudu ramedi otu ramedi ta mo fla korason ta bira ta bate bam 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 ku ta pensa nha kumadri dja txiga ta txiga na ora bai ki ta txiga otu dia omi fla mi ta ka kume kume mudjer korason ta bate ku ta pensa e tene e tene vibrador dentu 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 petu nho para ki ba sta ba kandesa la mosinhu natural. Sima di ki jetu? Friu ka ta kusa ka ta labanta. Ka ta labanta. E fla ma si ka ta ramedi kusa ka ta labanta. Bon, e kila é vísiu. Bon sin, ami, dadi ki N nasi, 37 anu di idadi li sin, pa N ba tuma ramedi pa N ba kume mudjer. Nton ki kasta mudjer N ta kume, sima N ta kume oru ta sai, o. So si podi ser asi? Nau, kila, mo sin, nunka foi. Nunka N ka tuma na nha vida propi. Nunka N ka tuma, N ka tuma, nen N ka ta toma propi. Pamodi dadi ki N nase ka kexadu ti oji, e ka gosta ki ta kexadu. Pamodi ke kusa li, nos kabuverdianu nu gosta di pa bazofa, pa fla nau, mos ta rua ku kaba. Ki rua ku kaba? Omi konformi bu kaba faxi, e konformi bu ten natureza. Omi, omi, omi si bu kre pa sabe omi gosta di bo, rabenta zekinha. E kaba faxi pamodi kusa sta la. Da mas un kaba faxi, toma banhu, ta rabenta pa tudu kuladeru. Nton, nhos sta na brinkadera? Nha bo pa ba toma viagra, pa ba toma ramedi, ta obi un omi ta anda dintu di kartera ku un monti di viagra ku kuza di ami N ka konxe ke kuza di ma N ten ki ta konxe-l. N pidi N pidi un mo pa mostra-m el kuse, N ka sabe si e modi ki fetu. Pa nho so djobe, pabia ami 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 inda N sta na nha tenpu, ami N ka meste. Mi da bera di 80 anu ki N ta meste-l. Aki raforma. Ki ta meste, ki ta meste, si bo kumi ki bo kusa, ma nen kela nka meste no. Mosinhu xanta di tudu ken ka ta yobi ma. Rapasinhu bira famozu dimas ka ta yobidu pa tudu angula dia. Ma ka kube fla ma Zeka Diabu ka sa ta labanta. Boa tardi Mara. Mi na asuntu oxi N sta munti ora, N sta un ora i tal. Un ora i 11 minutu, es sta bon. Motor ta seka. Mosinhu tilifoni bongo é bongo. Nu ta kridita N tinha 90 pur sentu inda N tene 81 pur sentu un ora di live. Ki N pode fase, N pode fase live ti 9 ora di noti ka ta seka. Ma ka ku fla ma seka di agu ka sa ta labanta si ka tora medu, mi ka nada ku mi. N ka manda nhos, ya N da nhos konselhu. Na, mi N ten diretu. Dexa di ki jetu pasa. Nho pensa kuzê? Mozinho, nho fika na paz di Deus, ya sta bom. Onice, nho fika dretu. Mozinho, um dia, mozinho, N ta konta nho verdadi, ten kusa ki N ta fase, Enice ki N ta bai ti N txiga pa N ba oi, pa N bate ku nha kumadri. Buru na txada, kel li oi, ma N fla ma N ta bai, N ta bai. Ta oi nha irmon, parse ma el sta na live li, ta oi nha primus, ta rakatxa kaiera la propi. Tudu na paz. Bom gentis, boa noite pa nhos tudu, boa tardi pa nhos tudu. Não, ka nhos mori, ka nhos mori, ka nhos mori zimola. Pa tudu algen rizeba si kamisa. Ami, ami oji kon ten sorti ku omi go. Mozinho, oji la trabalho, staba un gentis ki ba pu fieru la. Mo dan pa mana na kadera. Mo yandai ku martelu ya ka fika nada ya se na yandaba ku propi. Polícia, polícia ki ma ka vende ngata bundel. Não, pa todo mundo vai. Burro na txala. Ai, mano. Mozinho, se você ligou sem atxa go. Batata fritado. Batata fritado com duas coxas galinha. Ku ku un arosinhu sima dos koxa galinha ma ke koxa di galinha ki ta dos kilu kada koxa pa N xinta pa N da un fartu go pa N djobe firmi go pa N abri Zé Kadiau mo buru na txada pa N deta ami ami N ta bai ti N txiga propi ku Dios. Nta morti ta bai infinadu. Morti tanbe é ma mi Dios ka meste N gosi. Mi Dios fla ma N ten ki ta fika na mundu pa N das verdadi pa tudu anguladera. Na ami é ka so, ami é kumidu tudus tipu kumida N ta rabenta. Ami ami é kumedor kuze ki nha ku tudu sin N ta rabenta ku ta pensa buru kamba na mi. Mo kabadu. Bon gentis, nho fika dretu pa sinon N ka ta sai. Nho fika na parti di Dios. Dios ku nho, Dios ku mi.